អង្គុយចុះអញ្ញប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្រាប់ការហើយសួស្តីលោកឡាចគ្រីបាទសួស្តីបងធានបាទឥឡូវនេះយើងបន្តធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់លោកតទៅទៀតណាដែលនឹងសួរដេញដោលដោយក្រមសហមិត្តវិការពីក្តីលោកខៀវសំផនបាទតទៅនេះអមផ្ដល់វិធីការជូនទៅក្រមសហមិត្តវិការពីក្តីលោកខៀវសំផនដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋបាលនីឡាចគ្រីMerci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur Lachkri. C'est toujours... Je reprends la suite de notre interrogatoire d'hier. Je voudrais revenir à Choi. Alors, l'intention des interprètes, au cas où je prononcerai mal, c'est C-H-H-U-Y. Dont vous avez indiqué hier que vous saviez qu'il était vietnamien parce qu'il a été marié avec votre cousine. Et pour la suite de notre interrogatoire, je vais vous demander de ne pas prononcer le nom de votre cousine. Vous souvenez-vous à quel moment Choi est arrivé au sein de votre village? Quand est-ce qu'il s'est installé dans votre village? Vous êtes sûr que c'était en 75, aussi tard que ça? Vous êtes sûr qu'il n'est pas arrivé avant? Je vous pose cette question parce que nous avons au dossier une déclaration d'une certaine Neu Sam. Est-ce que le nom vous dit quelque chose, qui habite également à Pochentam? Et à l'attention de la Chambre et des partis, je me réfère à la déclaration D230 barre 1.1.4.9b, qui est une interview des SECAM. Donc, Monsieur Lachkri, est-ce que le nom... Merci, Monsieur le Président. Une courte observation. Je ne m'oppose pas à l'utilisation de ce document, mais je voudrais rappeler à la Chambre les règles d'utilisation de l'interface. Il a été décidé par la Chambre que les parties devaient uploader les documents utilisés sur l'interface un jour ouvré avant le début du témoignage. Or, environ une quinzaine de documents a été uploadé par l'équipe de Khieu Samphan hier, environ une heure avant le début du témoignage de la CRI. Votre pratique est claire, Monsieur le Président, c'est le mémo E341-1 qui indique bien que les documents doivent être uploadés dans l'interface le jour ouvré
précédant la date de la déposition et non pas le jour ouvré précédant le début de l'interrogatoire par la défense. La raison pour laquelle je soulève ce point, c'est parce que cela est désormais fréquent que la défense upload des documents sur Zylab au dernier moment, ce qui ne nous permet pas, nous, quand nous commençons un interrogatoire, de lire ces documents et le cas échéant de les utiliser dans nos propres interrogatoires si d'aventure nous estimons qu'ils étaient pertinents. Or, je considère que le but de l'interface est précisément de respecter le principe du contradictoire et de nous donner à nous, partie civile ou coprocureur, qui en général commençons les interrogatoires, d'avoir le temps de lire les documents et le cas échéant de les utiliser dans nos questions pour que la défense ensuite le fasse de façon identique. Donc je ne m'oppose pas à l'utilisation de ce document, mais je voulais simplement rappeler les règles de base aux parties qui sont mentionnées de manière claire, me semble-t-il, dans le mémo E341/1. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur le Président, une courte réponse. Si je ne m'abuse, effectivement, nos documents ont été chargés hier avant midi. Donc, il y avait quand même une marge pour vérifier s'il y avait des éléments qui étaient utiles pour l'interrogatoire de cette partie civile. Je précise, c'est peut-être quelque chose qui ne ressort pas forcément de la manière dont les choses se passent à l'audience, mais nous faisons notre... Il y a un problème de traduction ? Nous faisons notre nécessaire et notre maximum du côté de l'équipe de défense de Khieu Samphan pour, au moment... Je vous remercie, Monsieur le Président. Donc, une courte observation en réponse, puisque j'ai bien compris qu'il ne s'agissait pas d'une objection, simplement d'indiquer à la Chambre que nous faisons de notre côté notre maximum pour respecter les délais fixés par la Chambre et faire en sorte d'informer les parties au plus tôt que nous le pouvons, étant précisé que, contrairement aux coprocureurs et aux co-avocats des parties civiles, ce sont toujours les mêmes avocats qui sont à la fois à l'audience et qui sont à la fois dans la préparation des témoins, et que parfois, lorsqu'il y a des arbitrages à faire sur les documents que nous faisons, nous sommes en même temps à l'audience et on ne peut pas être à la fois au four et au moulin. Donc, nous faisons notre maximum. Je comprends que ça pourrait arranger les autres parties d'avoir encore plus de notices de notre part, mais là vraiment pour le moment, nous faisons
tout ce qui est en notre pouvoir pour respecter les délais. Et là, en l'occurrence, nous avons chargé nos documents avant midi, avant que l'interrogatoire de ce témoin ne commence. Bàជាបន្តទៅទៀតគ្រាន់តែបន្តទៅបានហើយមិនបាច់តតាំងអីទៀតទេគ្រាន់តែរំលឹកថាលើពេលក្រោយក៏បីប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានតាមក្តីណែនាំរបស់អង្គជំរះទៅបានហើយឲ្យមិនអនុញ្ញាតឲ្យរំខានការងាររបស់ដំណើរការស្ថាបនាការនេះទេអញ្ជើញតាំងសម្រួលបន្តទៀត Monsieur Lacry, est-ce que vous êtes toujours avec moi? Donc, je vous demandais si vous connaissiez la dénommée Neusam qui habite au village de Ponchentam. Donc, dans une déclaration à DICICAM, dont j'ai donné les références tout à l'heure, et dont le RN en français est le 00848446, le RN en anglais 00822156 et le RN en khmer 00451710. Et cette dame évoque Choi. Et la question qui lui est posée est la suivante. C'était en quelle année qu'il est venu? Et elle répond, il est venu en 72 ou 71. C'était en 71, je crois. Fin de citation. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire sur la date d'arrivée de Choi dans votre village? Vous avez indiqué hier, c'était vers 15h25, en répondant à mon confrère de l'équipe Ninchea, que vous ne saviez pas que Choi était un ancien militaire vietnamien. Est-ce que vraiment vous ne vous en souvenez pas? Parce que toujours cette même personne, au même ERN que j'ai donné dans ce même document, indique la chose suivante. Quand il est venu s'installer dans le village, Choi était militaire. On lui pose ensuite la question suivante. Est-ce qu'il est venu en tant que militaire? Et elle répond, il était militaire au départ, mais quand il est venu s'installer ici, il avait déjà quitté l'armée. Fin de citation. Est-ce que, monsieur, cette déclaration vous rafraîchit la mémoire? Est-ce que, au cours de vos conversations, Your Honor, I believe, sure unintentionally, that counsel may be misleading the witness about what this DCCAM statement says. As she said, use the words Vietnamese soldier. In fact, the DCCAM statement, the woman interviewed, makes it clear that the person was not, that Choi was not
either a Q-Key or Viet Cong soldier, but had come from Phnom Penh and spoke Khmer perfectly or clearly with no accent. So to ask him or tell him that this was a Vietnamese, that the witness said it was a Vietnamese soldier, is, I believe, misleading. Je n'ai pas forcément la même lecture du DCCAM, mais peu importe, on peut aller de façon plus générale, mais à la même page de ce document, effectivement, on lui pose la question s'il était du côté des Cherokee ou du Viet Cong. La personne répond il n'était dans aucun de ces deux camps, mais je ne sais pas dans quelle faction il était. Donc la personne sait peut-être qu'il était militaire, mais elle ne sait pas de quelle faction il était exactement. Donc je pense que l'affirmation de Monsieur le coprocureur n'est pas non plus confirmée par ce DCCAM. En tout état de cause, Monsieur Lacry, la vraie question est de savoir est-ce que vous vous souvenez, si oui ou non, vous avez évoqué avec Choi son passé de militaire, quelle que soit l'armée dans laquelle il a été. Est-ce que ça vous rappelle quelque chose? Pour être complète sur les déclarations que nous avons au dossier, et là encore, je vous demande de faire attention et de ne pas prononcer le nom de votre cousine, mais nous avons au dossier une déclaration de 2 TCCP 869, document E3 barre 7809, ERN en français 004861004, ERN en anglais 002825663, ERN en khmer 0271368. Voilà ce qu'indique votre cousine. Je n'ai entendu aucune annonce officielle, mais mon mari, alors peut-être pour être complet, la question qui lui est posée est la suivante. En 75, que saviez-vous des familles vietnamiennes? Réponse: je n'ai entendu aucune annonce officielle, mais mon mari, moi-même, ainsi que les villageois, avions appris tous que les Vietnamiens devaient rentrer au Vietnam. Mon mari n'acceptait pas de rentrer. Il voulait rester avec sa femme et ses enfants. En fait, je voulais partir au Vietnam aussi. Et elle précise, il était un ancien soldat vietnamien qui a déserté pour faire du commerce et vivre comme un habitant ordinaire dans ce village de Ponchentom. Fin de citation. Donc, Monsieur Lachkri, votre cousine indique que son mari était un ancien soldat vietnamien qui avait déserté. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire? Est-ce que lors des conversations que vous avez pu avoir avec elle ou avec lui, le sujet a été abordé à un moment ou à un autre? Đông ươn nâng tiết chỉ bom ôi rồi mũi bọc những bán nâng có mình đánh dây bao riêng tập đây chỉ hiện rưỡi ấy mình đánh dây không.
Pour que ce soit clair, puisqu'il y a peut-être un petit problème au niveau de l'interprétation, vous confirmez que vous n'avez jamais discuté de la question avec Choi, c'est bien ça? Au moment où Choi était installé dans votre village, vous indiquez qu'il était comme n'importe quel autre villageois. Sa femme, dans la déclaration que je viens de vous lire, indique qu'il faisait du commerce. Est-ce que vous vous souvenez quelle était son exacte occupation? De quel commerce s'agissait-il, si vous vous en souvenez? Toujours votre cousine, interrogée par DCCAM. Donc c'est une traduction partielle que j'ai simplement en anglais, donc je vais être obligé de lire en anglais. C'est le document E3 barre 7562 ERN en anglais 01157781 ERN en Khmer 000340881. Voilà la question qui est posée. Donc, je vais être obligé de citer en anglais à votre cousine. Can you tell us again what your husband did at that time? Réponse. He did not do any business. At that time, he relied on the fact that Yoon could enter and exit Cambodia. He was an opium seller. Question. Really? Yes. During that period, he entered and exited Cambodia. He had nothing else to do. He just stayed at home and the money flew to her home. People came to buy at her home to export to Vietnam. Did people come to buy opium? Yes, they did. He did not do any other business. How much did he earn selling it at a time? He earned much money. At the time, Yoon kept flowing to Cambodia. They just came to buy it. Did he earn much money? Yes, he did. Fin de citation. Monsieur Lacry, est-ce que cet extrait vous rafraîchit la mémoire et est-ce que vous vous souvenez si à un moment ou à un autre, Choi a effectivement fait du commerce de l'opium dans votre village? Ok, est-ce que, sans savoir exactement
quels étaient l'ensemble de ces activités. Est-ce que vous confirmez ce qui est indiqué en tout cas dans cet extrait, à savoir qu'il gagnait bien sa vie à l'époque? Je voudrais maintenant aborder un autre point. Est-ce que vous vous souvenez si, et là je vous renvoie à la période toujours avant 75, et plus spécifiquement en 70, au moment du coup d'État de Lon Nol, est-ce que vous vous souvenez si, durant cette période, il y a eu des retours de Vietnamiens du Cambodge vers le Vietnam qui ont été organisés? Est-ce que c'est quelque chose que vous avez en tête, en mémoire? Là, vous évoquez la situation de votre village. Je voudrais savoir si vous avez souvenir spécifiquement, vous dites juste après le coup d'État de Lon Nol, de retour, pas forcément dans votre village. Si vous avez, je ne sais pas si vous suiviez les actualités, si vous lisiez les journaux ou si vous écoutiez la radio, mais est-ce que vous avez entendu à un moment ou à un autre qu'il y avait eu, en dehors des départs de votre village, s'il y avait eu ailleurs sur l'ensemble du territoire cambodgien d'autres retours de Vietnamiens dans leur pays? D'accord, mais plus précisément par rapport à ma question, j'ai compris que vous dites que des Vietnamiens rentraient de temps en temps. Là, je ne parle pas de cette situation. Je parle de la situation où, après le coup d'État de Lon Nol, il y aurait eu des retours massifs de Vietnamiens au sein dans leur pays. Est-ce que vous avez ce souvenir-là? Si vous ne l'avez pas, il n'y a pas de souci. Je vous demande simplement si c'est quelque chose dont vous vous souvenez.
Je voudrais maintenant aborder un autre thème. Vous avez évoqué l'accueil, le bon accueil qui avait été fait à votre belle-sœur quand votre frère est venu la présenter à votre famille. Et vous avez indiqué également par ailleurs que il n'y avait pas de problème auparavant entre Vietnamiens et Cambodgiens. Ma question est la suivante. À part, sans avoir de problème particulier, est-ce que parfois il y avait des problèmes d'incompréhension ou des préjugés de certains Cambodgiens à l'égard de Vietnamiens? Donc là encore, je vous demande de parler de ce que vous connaissez. តាក់ទងជាមួយខ្ញុំបាទជាប្អូននឹងបាតុភិបដែលកើតឡើងនេះគឺគ្មានសោះចំពោះបងស្រីរបស់ខ្ញុំបាទនឹងអត់មានទេវៀតណាមនៅគាត់ជាវៀតណាមមែនប៉ុន្តែអត់មានបញ្ហាជាមួយអ្នកដទៃឬមួយណាទេធម្មតាដូចយើងជនជាតិខ្មែរដែរអត់មានចំនួនតោះតេបងប្អូនណាឬមួយមានបាតុភិបអ្វីធ្វើឲ្យទំនាស់ដល់អ្នកជិតខាងនេះគឺថាធម្មតា Alors, peut-être que ma question n'était pas assez précise. Ce que je voulais savoir, c'est, en dehors de vos relations personnelles, est-ce que, au sein de votre village, il y avait parfois des préjugés à l'égard des Vietnamiens en général, pas de votre belle-sœur en particulier, mais à l'égard des Vietnamiens en général? Vì pro cốt chỉ nãy bị chia prey mùi lo mấy nay cái shop cái rộp ăn cốt thò mà đa đôi bông này bông này ở miền tầm nông cốt đưa shop phương cốt đây. Je pense qu'il doit y avoir un problème de compréhension de ma question. Donc, en dehors de votre belle-sœur, je ne parle pas du tout de votre belle-sœur, cette question-là. Je vous demande, est-ce qu'au sein de votre village, vous avez pu entendre des discussions ou des réflexions de gens qui pouvaient démontrer parfois certains préjugés à l'égard des Vietnamiens? Est-ce que vous avez pu entendre dire que des gens trouvaient que les Vietnamiens n'avaient pas le même comportement que les Cambodgiens? Une attitude différente qui pourrait plus choquer. Je vous pose cette question parce que dans votre entretien d'ECCAM, document E3/5640, ERN en français 00657815, ERN en khmer 0003440, et ERN en anglais 00645400. Vous discutez avec la personne qui vous interroge de DCCAM et vous parlez effectivement du bon accueil qui a été fait à votre belle-sœur.
la personne qui vous interroge vous demande, c'est dans une traduction approximative, je suis désolée, pour quelle raison est-ce qu'ils ne lui ont pas reproché? Donc, je précise la question, pour quelle raison est-ce que vos parents et votre famille n'ont fait aucun reproche à votre frère d'avoir épousé une Vietnamienne? Voilà ce que vous répondez. Ils ne lui ont pas reproché parce que le comportement de sa femme était similaire à celui des Khmers. Son attitude n'était pas comme celle des Vietnamiennes. Les comportements vietnamiens et cambodgiens n'étaient pas identiques. Sa femme était semblable à une Khmer, donc il n'y avait pas de problème. On n'a pas reproché qu'elle soit d'origine vietnamienne. Fin de citation. Ma question est donc la suivante. Vous avez utilisé l'expression « son attitude n'était pas comme celle des Vietnamiennes ». Et les comportements vietnamiens et cambodgiens n'étaient pas identiques. Donc ma question est de savoir qu'est-ce que vous vouliez dire par là. Xâm đầy nưng, bàn tay không ca tạ chả rắc bỏ con nó cứ đôi khmai, nó ca lụa đô có đói không ca dây đây cái đói đôi khmai nhưng cứ miền thôi ở nẹt đầu tây đi chào vào rom tháng con đi chơi Việt Nam thì đôi khmai chứ, bị pro à bộ con nó khmai mà đại Việt Nam, bà con chẳng hãy ập bong nhôm từ vô bà pôn nứng, từ vô nó cứ con vô mình đòi cài cầm trái đấy cứ thang không ca lụi lẽ chúng nó nông pi sừng cung liền dùng nó sừng cung liền dùng luôn cái vô cái ta nó chất đừng chất hai bạn con sờ lạnh này tấm bà con nôm để nó sọc luôn bà cho chúng biết vấn. En fait, je vous ai posé cette question parce que dans l'extrait que je viens de vous lire, vous ne parlez pas de l'accent, vous dites, vous parlez d'attitude et de comportement. Donc je voulais savoir à quoi vous faisiez référence quand vous disiez qu'il n'y avait pas d'attitude ou comportement identique entre Khmer et Vietnamien. Bạn chúng đăng tập vô con đứng ra trong ca tập gác tập nôi mùi khmai dây ly chỉ mùi khmai ấy sau bài thực gian người ta chỉ mùi mai bông mai này chết con không người ta có đôi khmai này chỉ là con chỉ là giống chỉ là con ca này dây đây sau bài thực gian con mình chơi bạc căn mặt nã thà con chơi cho chuột chết ở tây đi mùi xa ở tây ở miền đấy đôi khmai vậy chứ hay cả con một nơi nông phum bỏ những bàn nông tầng lạnh đi những đôi hay một con con đôi cứ mà đai phục nhóm cô lạnh con lạnh đôi khmai này. J'ai bien compris votre déposition sur ce point, elle est très claire. Ce sera ma dernière tentative. Ma question était de savoir si, par rapport à l'extrait que je viens de vous citer de votre déposition, est-ce que avant de connaître votre belle-sœur, vous-même ou quelqu'un de votre famille avait une vision différente de ce que pouvaient être les Vietnamiens ou les femmes vietnamiennes? Vì đại con nom bị Phnom Penh từ đây sọc nát bọc trong bàn nắng cứ bắt đây bà con lại đi nè còn là Prata khiêm vô Crosa Việt Nam cứ bắt đây soi Prap chụp bùm mệt đá bị đá bọc trong nâng bong ôn đã chết khang nó ọc nên chẳng đấy bạn khiêm so là than con nâng thai chi Việt Nam hay là dây phía xa nâng cô mình chỉ chấp ba ấy được khmai đây vừa đừng bay làm
đôi Việt Nam này mình phải làm tích Bon, je pense que je ne pourrais aller pas plus loin, je ne pourrais pas aller plus loin sur ce sujet, donc je vais passer à ma dernière ligne de questions, étant précisé que mon confrère Kung Samon aura également des questions à vous poser. C'est au sujet du parcours de votre frère. Vous venez d'indiquer qu'il a été à un moment à Phnom Penh, où il a travaillé, qu'il est revenu avec sa femme vietnamienne. Est-ce qu'à un moment ou un autre de sa vie, votre frère a travaillé à l'étranger, en dehors du Cambodge? Cả vì có bên to bên bờ nâng có bà điện sốt chết đằng bà buồn à hãy có nó ban thời gian đó đòn nơi tiền là mong bạn từ mà vẽ bạn to riêng như mình riêng cái bạn đằng đi bạn đã có tờ tiền là mong hãy còn lo một mình bạn lo một mình mà đâu ca nghe thôi là Phnom Penh nhưng mà thôi ca nghe Penh không bạn đang có thả con thôi ca ấy thôi ca đây ở đằng này đỏ cười máu năm mà pon mua rồi hốc sắp mấy cái con miền pon nâng con non để sọc và là con nâng lại mì nâng con che phía xa trời để cho bạn đằng có bờ dây tới bị chọc không tắt cha phong và tạm bạn đằng tịch và trong viên đạn được mấy mình sẽ đằng mình sẽ vô ca con nâng che phía xa mốc lại đi đừng tí muối Việt Nam tí pí Bà Răng tí bay ông Lê hay Alamong luôn bạn chơi sẽ ba thì con sẽ mà hay coi một tiếng cứ trong bạn trong ca con chụp thì ca nghĩ vậy xanh cứ trong mà đăng thế thì buộc trong vì này mấy này nó đăng là đăng đi. Est-ce que vous savez s'il parlait également le chinois? Est-ce que vous savez si, en dehors de l'Allemagne, votre frère est allé dans un autre pays à l'étranger? Bạn để cho ốc đắng người ta bạn toàn chơi này lúc này mình ví ai bị chạm ăn thế việc bẹo bòn cho mình đang ăn hay nhưng thưa phạm ra ca đang giang đêm này tới xua nơi ông bị bành hà lại ni chơi phía xa ấy phi tràn phía xa đó việc bẹo bòn dạng mấy đá đây nông nở ca phạm ra ca dường ní. Monsieur le Président, nous avons entendu de nombreux témoignages ici disant que parfois les intellectuels ont pu être visés, que des personnes qui parlaient des langues différentes ou qui ont été à l'étranger ont pu être visées. Mes questions visent à savoir si dans le cadre du parcours de Monsieur Laki, le frère de Monsieur, il y avait des éléments qui auraient pu conduire son frère à être inquiété ou soupçonné d'activité. Donc c'est en rapport avec ce point du champ du procès et également en rapport avec un document qui figure dans les déclarations de ces témoins sur le parcours de son frère, et c'est le document E3/5630. Mais j'en ai quasiment terminé, Monsieur le Président.
Monsieur le témoin, enfin monsieur de la partie civile, pardon, vous avez indiqué qu'après la disparition de votre belle-sœur et de la famille de votre frère a été dans un état psychologique difficile et qu'ensuite on lui a proposé une autre femme. Est-ce que vous vous souvenez quelle est la personne qui a décidé de ce mariage, son nom et sa position au sein de la commune du village?มีคุ้มស្វែងតើនឹងបាទរួមជាមួយស្រុកខាងស្រុកមកដែរមករួមជាមួយឃុំនឹងការនៅវត្តស្វែងតើនឹងចំនួន2គូថ្ងៃនោះបាទ Vous parlez du chef, enfin, vous parlez de la commune, pardon. Est-ce que vous vous souvenez de qui était le chef de la commune à cette période? Quelle a été l'attitude générale de Chem à l'égard de votre frère lorsqu'il a eu ces problèmes psychiatriques et psychologiques à la suite de la disparition de son épouse? Bon srei bọc nhom cái vô tới bát núng bon srei bon srei bọc nhom cái vô tới bát núng ni làm con chưa được hãy chẳng phù mi khum vĩnh cái con miền ca anh đã sâu mùa lạnh ní để chuột con chuột ở địa về để chuột mình đang khuôn pram khai hãy để con tháp đang khuôn là môn tích tích tế đang khuôn mà đo núng người ta cả bay tới thì vẫn pram khai thì cái tới mặt năm bản lạnh đi nâng đằng khuôn đôi dương thọ mà nào mình Et où habitait le chef de commune par rapport au domicile de votre frère? Bạn mê khung nơi ngay nơi phải chọc đọc lô pi sọc nát bọc con nơi phải đọc lô pi phun bọt trong bàn ngay bị phun trong bàn phải đọc lô. Alors, je voudrais une dernière précision avant de laisser la parole à mon confrère Komsamon. Dans votre déclaration E3/5630 qui a été communiquée par votre avocat, à l'URN en français 00891891, à l'URN en khmer 00895421, à l'URN en anglais 00678290. Voilà ce qui est indiqué. L'ANCAR voulait que l'ACNI reste en bonne santé mentale et pensait que lui faire épouser une autre femme le rendrait plus heureux. Le chef de la coopérative, désormais
dénommé chef de la commune, a décidé que la CNI devait se marier. Ils étaient bien intentionnés à son égard. Le chef de la coopérative voulait voir la CNI heureux. Ils habitaient l'un à côté de l'autre. Fin de citation. Donc ma question est de savoir, est-ce que dans ce passage, vous faites référence à Tchem ou est-ce que vous faites référence à un autre chef de commune, de coopérative? Et est-ce que vous pouvez indiquer, dans ces cas-là, quel est le nom, si vous vous en souvenez, du chef de village de l'époque? Et c'est lui dont vous dites qu'il habitait à côté de votre frère, c'est bien ça? Donc, de quelle personne parlez-vous lorsqu'il est indiqué dans votre déclaration le chef de la coopérative voulait voir la CNI heureux, ils habitaient l'un à côté de l'autre? De qui parlez-vous exactement? Mais j'ai cru comprendre quand vous me parliez de Chen qu'il habitait à 10 km de votre frère, ce qui n'est pas exactement à côté de son domicile. Est-ce que j'ai mal compris? J'en ai terminé de mes questions, Monsieur le Président, et je cède la parole à mon frère.
បានលោកមេធាវីរឿងរុស្ស៊ីលោករត់ឆ្លងព្រំសម្បត្តិអត់ដឹងទេមិនបានដឹងគាត់យ៉ាងម៉េចអត់ដឹងទេដឹងថាដែលខ្ញុំធ្លាប់ឃើញគាត់អានឹងធ្លាប់ឃើញផ្ទាល់បាទសូមអរគុណលោកចាំឆ្នាំណាពីឆ្នាំណាដល់ឆ្នាំណាដែរទេដែលលោកដឹងថាគាត់រុស្ស៊ីហ្នឹងក៏រុស្ស៊ីពីឆ្នាំ74ទៅ75មកដែលខ្ញុំបានដឹងឃើញពីពួកខ្ញុំនៅផ្ទះក្បែរគាត់ដែររុស្ស៊ីហ្នឹងគាត់ខ្ញុំកាជួយត្រីទៅគាត់យកត្រីមកលក់ទៅកន្លែងផ្សារហ្នឹងទៅខ្ញុំកាលទៅប្រពន្ធគាត់នឹងនំអីហ្នឹងចាប់ជីវិតទេតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយទៅក្រៅពីនោះខ្ញុំអត់ដឹងសោះជំនួយជួយដូរក្រៅប្រទេសក្នុងប្រទេសខ្ញុំអត់ដឹងបាទសូមអរគុណពីខាងដើមខ្ញុំចាំបានថាលោកស្រីមេធាវីអង្គតាគីសេបានបង្ហាញឯកសារពីសាក្សីមួយចំនួនដែលបានបញ្ជាក់ពីរឿងវត្តមានរបស់ឈ្មោះជួយនេះនៅក្នុងភូមិរបស់លោកខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់លោកថាដែលលោកឆ្លើយថាលោកស្គាល់ឈ្មោះជួយនេះនៅក្នុងភូមិរបស់លោកមានវត្តមានក្នុងភូមិរបស់លោកក្នុងឆ្នាំ74អញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរថាតើលោកមានអ្វីកលៈទេសៈអ្វីដែលជាមូលដ្ឋានអាចឲ្យលោកចាំថាជាឆ្នាំ74ឬឆ្នាំ1974មកនោះបាទជាមូលដ្ឋានរបស់ខ្ញុំដែលដឹងពីចំណែពួកជួយនឹងឆ្នាំ74ឃើញឆ្នាំ74ហ្នឹងគឺគាត់មកជាមូលដ្ឋានរបស់ខ្ញុំដែលស្គាល់ព្រោះជាកំណើតកូនរបស់ខ្ញុំមួយនោះពេលណាកើតបានផាជាមួយអាទិត្យក្រោយមកនោះគឺជួយនឹងបានប្រពន្ធប្រៃនាំមកលេងផ្ទះខ្ញុំនឹងមកសួរសុខទុក្ខកូនខ្ញុំកើតបាញ់មកថាគាត់មកពីណាថាជាប្រៃរបស់ខ្ញុំហើយគាត់ឆ្នាំ1974ជាផោះតាំងចាស់ស្ដែងនៅលើកូនរបស់ខ្ញុំដែលកើតបាញ់ដឹងសម្គាល់ថាគាត់នេះជាឆ្នាំ74ដែលគាត់មកហ្នឹងបាទសូមអរគុណលោកចាំថាកូនគាត់កូនលោកកើតបានអាយុប្រហែលហើយដែលគាត់មកហ្នឹងបាទគាត់មកហ្នឹងកូនហ្នឹងទៅកើតបានប្រហែលជា1ខែកូនគាត់មកលេងដាក់ខ្ញុំឲ្យគាត់មកសួរទុកកូនហ្នឹងប្រាប់ថា1ខែប៉ុណ្ណឹងទេបាទសូមអរគុណលោកអាចផ្ដល់ឈ្មោះកូនរបស់លោកបានទេតែឈ្មោះអីបាទកូននោះឈ្មោះណែភាឥឡូវស្លាប់ហើយបាទសូមអរគុណលោកមានលិខិតអ្វីនៅសល់ដើម្បីបញ្ជាក់ពីកំណើតកូននឹងបានទេបាទខ្ញុំអត់មានទេការចំនួននឹងមានលិខិតថាអត់មានទេមិន70នឹងគ្មានទេស្អីមានដែរបាទសូមអរគុណខ្ញុំមានសំណួរមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងបងថ្លៃស្រីរបស់លោកជាអតីតភរិយាទី1របស់លោកឡាច់នីជាបងប្រុសរបស់លោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាលោកស្គាល់បងថ្លៃរបស់លោកដែលជាកូនកាត់វៀតណាមហ្នឹងច្បាស់លាស់ប៉ុណ្ណាដែរបាទលោកវីដែលខ្ញុំបាទស្គាល់បងថ្លៃរបស់ឯងថាជាវៀតណាមហ្នឹងពេលដែលគាត់មកនៅស្រុកឆ្នាំ1968ហ្នឹងគាត់ទៅនៅស្រុកទី1គាត់និយាយលេងជាមួយបងរបស់ខ្ញុំបាទហ្នឹងដែលខ្ញុំឆ្លងដំបូងបំផុតណាគឺបាននិយាយលេងមួយបងហ្នឹងគាត់ចេះវៀតណាមដែរបើចេះនិយាយលេងមួយគ្នាហ្នឹងទៅហើយខ្ញុំក៏សួរគាត់សួរបងខ្ញុំបាទហ្នឹងសួរថាគាត់ហ្នឹងបងឯងយកប្រពន្ធមិនគាត់ថាអូនើបងយកប្រពន្ធវៀតណាមគាត់និយាយប្រាប់ហើយគាត់និយាយលេងវៀតណាមហើយជាមួយប្រពន្ធគាត់នឹងធម្មតាទៅហើយក្រោយមកទៀតគឺគាត់លក់បន្លែលក់អីហ្នឹងទៅឃើញបងប្អូនវៀតណាមលក់ត្រីលេទៅគាត់និយាយអាចនិយាយឆ្លើយឆ្លងជាមួយវៀតណាមហ្នឹងបងប្អូនវៀតណាមហ្នឹងបាទខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់បន្ថែមទាក់ទងនឹងរឿងនិយាយភាសាវៀតណាមនេះបងថ្លៃរបស់លោកនឹងបាននិយាយជាមួយបងប្រុសរបស់លោកហើយលោកបានស្ដាប់ដោយផ្ទាល់ឬមួយក៏លោក
គ្រាន់តែឮគេនិយាយទេ បានលោកមេធាវីពីព្រោះផ្ទះឡាច់នេះនឹងប្រពន្ធឡាច់នឹងនៅជាប់ផ្ទះខ្ញុំសញ្ញាជាប់គ្នាហើយនឹងចុះលេងឯខែងាយទៅចុះលេងដីទៅគាត់និយាយលេងគ្នាគាត់ទៅនិយាយសើចបាទខ្ញុំអត់ចេះមិនដឹងនិយាយរឿងស្អីខ្ញុំអត់ដឹងដែរប៉ុន្តែគាត់នឹងគឺជាប់ផ្ទះខ្ញុំនៅជាប់គ្នាអត់មានឃ្លាតគ្នាទេឃ្លាតគ្នាផាជា3ម៉ែត្រពីផ្ទះខ្ញុំមានផ្ទះគាត់ចម្ងាយពីគ្នា បាទលោកអាចបញ្ជាក់ពីអំឡុងពេលដែលលោករស់នៅក្នុងផ្ទះជាប់គ្នាដែលលោកថាចម្ងាយ 3 ម៉ែត្រហ្នឹងចាប់ពីឆ្នាំណាដល់ឆ្នាំណា បាត់ចាប់នឹងតាំងពីសង្គមមកពីចំនួនប្រហែលជា68មកគឺខ្ញុំបានទៅធ្វើផ្ទះនៅក្បែរទីស្រុកនោះហើយដល់ក្រោយមកគាត់មកពីភ្នំពេញនឹងមកទៅធ្វើផ្ទះនឹងជាប់ខ្ញុំទៀតតាំងឪពុកម្ដាយខ្ញុំបងប្អូនទាំងអស់ជុំគ្នាទាំងអស់មកក្រុមនោះ បាទសូមអរគុណអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេថាលោកអាចស្ដាប់ឮការជជែកការនិយាយការតំណាក់តំណងរបស់បងថ្លៃរបស់លោកជាមួយបងប្រុសរបស់លោកក៏ដូចជាជាមួយអ្នកជិតខាងឬក៏អ្នកណាដែលមកតាក់ទងបងថ្លៃរបស់លោកជាប្រចាំនោះលោកអាចដឹងតែអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេបាទសូមអរគុណ នៅក្នុងសវនាការពីម្សិលមិញម៉ោងប្រហែលជា 3 សំទោសម៉ោង 13:50 នាទី លោកក៏បានឆ្លើយផងដែរថាខ្ញុំសូមដកស្រង់លោកធ្លាប់ឮបងថ្លៃរបស់លោកឈ្មោះសាននឹងនិយាយភាសាវៀតណាមទេគេសួរហើយឆ្លើយគឺថាលោកឆ្លើយថាបាទខ្ញុំបានធ្លាប់ឮហើយ ក្រោយនឹងបន្តិចលោកក៏បានឆ្លើយផងដែរថាសំដកស្រង់គាត់ច្រើននិយាយវៀតណាមបានប្រជាជនទាំងអស់ហ្នឹងគេអាចដឹងថាគាត់សន្និដ្ឋានថាគាត់វៀតណាមពីព្រោះចេះនិយាយវៀតណាមហើយនិយាយបៃឡាំរបៀបវៀតណាមហើយក្រោយមកទៀតក្នុងម៉ោង 15:50 លោកបានបញ្ជាក់ផងដែរថាសូមដកស្រង់ដល់និយាយភាសាខ្មែររឿងបៃឡាំបន្តិចគាត់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញនៅក្នុងសក្ខីកម្មរបស់លោកនេះគឺលោកបាននិយាយជាច្រើនដងអំពីបងថ្លៃស្រីរបស់លោកថា ចេះនិយាយភាសាវៀតណាមហើយនិយាយខ្មែរបៃឡាំតើលោកនៅលោកប្រកាន់អញ្ចឹងថាជាសក្ខីកម្មរបស់លោកទេ បាទដែលខ្ញុំបាទជំរាបពីម្សិលមិញក៏ជំរាបដូចដែរថាគាត់និយាយភាសាវៀតណាមហើយនិយាយខ្មែរភាសានិយាយបៃឡាំ ហើយដែលគាត់និយាយច្រើនវៀតណាមហ្នឹងគឺវៀតណាមគ្នាគាត់នោះដើម្បីមកទិញបន្លែរបស់គាត់ហ្នឹងច្រើននិយាយភាសាវៀតណាមប៉ុន្តែបើនិយាយជាមួយបងប្អូនយើងនិយាយភាសាខ្មែរច្រើនបៃឡាំយ៉ាងមែនបាទអញ្ចឹងបាទដើម្បីឲ្យច្បាស់លោកអាចបញ្ជាក់ពីឈ្មោះបងថ្លៃស្រីរបស់លោកទី1ដែលជាប្រពន្ធរបស់ឡាច់នេះហ្នឹងទេបានទេគាត់ឈ្មោះគាត់ឈ្មោះសំសាន បាទសូមអរគុណលោកប្រធានសូមអនុញ្ញាតដកស្រង់ចាក់នៅឯកសារមួយដែលមានលេខសម្គាល់ជា D166 លើ 12A ដែលជាផ្នែកមួយនៃឯកសារស្ដាប់សំឡេង បាទសូមអធិស្ឋានលោកប្រធានដោយសារអត់មានវីដេអូសំឡេងជាខ្សែសំឡេងខ្សែអត់សំឡេងចាក់អញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមដកស្រង់នៅការរៀបរាប់របស់ដំណឹងរដ្ឋវិនីដែលមានឯកសារដូចបានជម្រាបជូនមិញត្រង់នាទី 08:058 ដល់ 09:010 សូមដកស្រង់
ប្រពន្ធហ្នឹងគឺកូនកាត់វៀតណាមឡាច់គ្រីក៏ឆ្លើយបាទកូនកាត់វៀតណាមប្រពន្ធហ្នឹងប៉ុន្តែវាចង់ទៅជាខ្មែរហើយគាត់អត់ទាំងចេះយួនផងសូរិយាសួរបាទប្រពន្ធកាត់វៀតណាមក៏អត់ចេះនិយាយខ្មែរទេឡាយគ្រីអត់ចេះនិយាយយួនផងហ្នឹងសូរិយាអត់ចេះនិយាយយួនទេឡាយគ្រីបាទអត់ចេះផងបាទដោយខ្ញុំបានព័ត៌មានថាមានខ្សែអូឌីយ៉ូអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានដើម្បីចាក់សំឡេងរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះដើម្បីឲ្យគាត់ស្ដាប់បាទសូមអរគុណបាទខ្ញុំអនុញ្ញាត បាទលោកប្រធានសូមអធិស្ឋានដោយសារអូឌីយ៉ូនេះជាផ្នែកអូឌីយ៉ូខ្សែអូឌីយ៉ូរបស់ការិយាល័យសហជីវកម្មស៊ើបអង្កេតហើយយើងមិនបានស្នើសុំឲ្យចាក់ទេបាទចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសួរបន្តទៅលោកឡាច់គ្រីលោកចាំបាននៅសក្ខីកម្មដែលលោកបានផ្ដល់ឲ្យខាងការិយាល័យស៊ើបអង្កេតនោះទេនៅពេលដែលលោកទៅធ្វើលោកបានទទួលការសម្ភាសនៅថ្ងៃទី29ខែកញ្ញាឆ្នាំ2008លោកចាំបានសម្ដីដូចដែលខ្ញុំបានអានជូនបាញ់មិញទេបាទខ្ញុំបាទអត់ចាំទេភ្លេចបាទភ្លេចមិនដឹងថ្ងៃណាវាអត់បានចាំវាយូរពេកបាទសូមអរគុណជលោកមានចាំខ្លឹមសារតាក់ទងទៅនឹងការប្រើភាសារបស់បងថ្លៃលោកទេថាដែលលោកឆ្លើយថាបងថ្លៃលោកនឹងអត់ចេះភាសាវៀតណាមទេនៅពេលនោះលោកមានចាំទេបាទខ្ញុំអត់ចាំទេបងព្រោះដូចជារឿងនឹងអត់ពិតផងខ្ញុំសូមបដិសេធអត់មិនមែនថាគាត់មិនមែនចេះភាសាវៀតណាមគឺគាត់ចេះខ្ញុំមិនដែលនិយាយថាមិនចេះទេគឺតែនិយាយតែចេះយ៉ាងមកប៉ុន្តែគាត់ថាក្នុងការចេះតិចច្រើនខ្ញុំបានអត់ដឹងនេះការចំនួននោះបានទៅដឹងក្រោយៗបានដឹងថាគាត់ជាវៀតណាមបាទសូមអរគុណលោកចាំពីចំណុចដែលផ្ទុយគ្នារវាងដែលថាលោកប្រាប់មកខាងការិយាល័យស៊ើបអង្កេតរបស់សហជីវកម្មស៊ើបអង្កេតថាបងស្រីថ្លៃរបស់លោកនឹងមិនចេះភាសាវៀតណាមទេណាក៏ប៉ុន្តែក្រោយមកក្នុងពេលសវនាការនេះលោកឆ្លើយថាបងថ្លៃលោកចេះភាសាវៀតណាមខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់ថាតើវាជាការភ័ន្តច្រឡំឬក៏ការភ្លេចភ្លាំងឬក៏វាមានបញ្ហាណាមួយដែលធ្វើឲ្យលោកបង្ហាញនៅភាពផ្ទុយគ្នានេះលោកអាចបញ្ជាក់បានទេបាទលោកមេធាវីរឿងដែលខ្ញុំថាគាត់នេះមិនចេះវៀតណាមគឺខ្ញុំបាទមិនដែលនិយាយទេមិនដែលនិយាយថាគាត់មិនចេះវៀតណាមគឺមិនដែលនិយាយព្រោះគាត់ជនជាតិវៀតណាមត្រូវតែចេះវៀតណាមហើយដល់ថាខ្ញុំថាមិនចេះហ្នឹងគឺថាគឺខ្ញុំមិនបានដឹងនេះអារឿងហ្នឹងអត់បានដឹងបាទសូមអរគុណខ្ញុំចង់បញ្ជាក់លោកថាអ្វីដែលខ្ញុំបានអាននេះគឺជាការដកស្រង់ចេញពីខ្សែអាត់សម្លេងរបស់លោកនៅពេលដែលការិយាល័យសហជីវកម្មស៊ើបអង្កេតទៅសម្ភាសលោកបាទដូច្នេះលោកឆ្លើយមានការផ្លាស់ប្ដូរអានោះខ្ញុំក៏មិនដឹងពីភាពជាក់ស្ដែងដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់សូមឲ្យលោកធ្វើការពិនិត្យសារឡើងវិញបើសិនជាលោកមានការភ័ន្តច្រឡំអានេះគ្រាន់តែជា
សំណួររបស់ខ្ញុំទេបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណលោកប្រធានហើយលោកដើមដឹងរដ្ឋវិនីខ្ញុំអស់សំណួរហើយបាទអង្គជំរះសូមអរគុណលោកអឡាយគ្រីសកម្មការស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់លោកនឹងបានចប់ហើយដោយថាលោកជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវិនីជាចុងក្រោយនេះគឺលោកមានសិទ្ធិក្នុងការថ្លែងរៀបរាប់ប្រាប់ដល់អង្គសកម្មការស្ដាប់អំពីរឿងហេតុទំនាក់ទំនងនិងបទអក្រិតដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទទាំងពីររូបនួនជានិងខៀវសំផនដែលបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលនាំឲ្យលោកសូមតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវិនីបណ្ដឹងទាមទារសំណងជំងឺចិត្តនិងជាសមូហភាពពីជនជាប់ចោទនិងពីស្ថានភាពផ្ទះកម្មដែលមានចំពោះលោកជាអាចការខូចខាតខាងរាងកាយសម្ភារៈផ្លូវចិត្តនិងផលវិបាកដោយផ្ទាល់ពីបទអក្រិតជាផ្ទះកម្មផ្ទាល់ខ្លួនដែលបានកើតមានពិតប្រាកដរហូតដល់ពេលនេះបើសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះលោកឡាយគ្រីបាទប្រធានខ្ញុំបាទសូមគោរពព្រោះពេលកន្លងមកដែលខ្ញុំបាទរួមរស់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងគឺវេទនាជាទីបំផុតចំពោះរូបខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំឪពុកខ្ញុំបងខ្ញុំពេលកន្លងមកនឹងគឺគាត់នឹងអរយៈពេល5ឆ្នាំកន្លងមកនឹងគឺវេទនាប្រហែលជា50-60% ទេចាប់ពីឆ្នាំ75មកទល់នឹង79ហ្នឹងគឺវេទនារកអ្វីព្រៀបប្រមាណទេទីផុតនោះដែលខ្ញុំបាត់គេជំនះទៅនៅខេត្តបាត់ដំបងមុនដំបងផុតធ្វើដំណើរចេញពីខេត្តបាត់ដំបងទៅជីធ្វើដំណើរចេញពីខេត្តព្រៃវែងទៅចូលខេត្តបាត់ដំបងហ្នឹងអររយៈពេល3ថ្ងៃគឺជីខែសឡងខ្ញុំបាទខ្ញុំស្អីជាអ្នកស្គាល់ហើយសឡងដូចទូកជីសឡងហើយឡើងពីសឡងទៅឡាទៀភ្លើងឡើងទៀភ្លើងទៅដល់ឯងកន្លងភ្លុកនោះខ្ញុំបាទនឹងគេដាក់ចោលនៅផ្លូវទៀភ្លើងនឹងហើយចម្ងាយផ្លូវទៀភ្លើងទៅកន្លែងកន្លងទៅកន្លែងនៃអាងទម្លែងចម្ងាយប្រហែលជា7-8 គីឡូបាទខ្ញុំក៏មិនដឹងថាការរស់នៅកន្លែងដីខ្លាញ់នឹងវាមិនអត់ដឹងទេខ្ញុំបានគឺថាមានឪពុកម្ដាយចាស់ជរាដូច្នេះខ្ញុំរែកឪពុកខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំរែកគាត់ហើយនឹងឪពុកគ្រួសារខ្ញុំទូលជាគ្រឿងសម្លៀកបំពាក់ទីទួយដល់ទៅដល់ក្នុងភ្លាមមិនទាន់បាន1ម៉ោងផងគេបំបីគ្រួសារអស់បំបីគ្រួសារខ្ញុំបានអស់ប្រពន្ធដោយប្រពន្ធកូនដោយកូនឪពុកដោយឪពុកម្ដាយដោយម្ដាយដូចខ្ញុំរងទុក្ខវេទនាជាទីបំផុតពេលកន្លងនោះអត់រយៈពេលមួយខែកន្លងមកខ្ញុំបានដើរទៅចូលទៅស្រូវដល់ចូលស្រូវហើយបាយហូមនឹងគឺគ្មានអីទេមានតែបាយហើយនឹងខ្ទឹមបុកអំបិលជាប្រចាំថ្ងៃគេហ្មងបាយខ្ទឹមបុកបាយហូបបាយនឹងអំបិលបុកខ្ទឹមនឹងស្លឹកខ្ទឹមបាទជារាល់ថ្ងៃរយៈពេល2ខែស្ទើរទាំងដាច់ខ្យល់ស្លាប់ពេលកន្លងមកទៀតនោះគឺមានប្រជុំមួយគេហៅថាមហាសន្និបាតធំរបស់កម្ពុជាជាតៃនឹងគឺអ្នកដឹកនាំនៅអាងទម្លែងហ្នឹងក៏ហៅប្រជុំប្រជាជនចំនួនប្រហែលជា 1000 នាក់ទៅពីបូព៌ាទៅប្រជុំនៅកន្លែងនោះគឺថាខ្ញុំបាទនឹងគឺអង្គុយក្រោយទេចម្ងាយពីមេប្រជុំនឹងប្រហែលជាចម្ងាយ 30-40 ម៉ែត្រគ្នាច្រើនពេកអង្គុយក្រោយពេលកន្លងនោះហើយដែលមានឈ្មោះមួយឈ្មោះថាលោកណេនឹងទៅពីពូជចំណាំបាទដែរភូមិកំដាននៅពូជចំណាំដែរលោកបានឆ្លើយជំរាបប្រាប់អង្គប្រជុំថាឲ្យអង្គប្រជុំនឹងដើម្បីឲ្យមានឲ្យអស់លោកទាំងអស់នឹងមានមតិណាមានមតិខ្លាំងឡើងមានមតិមិនណេទៅចុចប្រធានកងនោះតើមានឈ្មោះឡាយគ្រីទេគាត់ជាក្នុងគណៈតំបន់ចោតសម្បត្តិថាជាគណៈតំបន់ប៉ុន្តែការពិតនឹងគ្រូខ្ញុំនេះអ្នកស្រែសុទ្ធគ្មានតែស្គាល់អីណារឿងគណៈតំបន់មិនដឹងជាគណៈតំបន់វាមិនផងខ្ញុំអត់ស្គាល់សោះពេលកន្លងមកហើយក្រោយមកនោះខ្ញុំបាទនឹងក៏រយៈពេល3ថ្ងៃក
ก็ลองមកគេឲ្យធ្វើការជាធ្វើផ្ទះនៅកាប់ដំបូងធ្វើផ្ទះទៅตึง3 ម៉ែត្របដោយ 2 ម៉ែត្របាទធ្វើទៅដេកលើដំបូងនោះដល់ក្រោយមកទៀតរយៈពេលប្រហែលជាមួយអាទិត្យក្រោយមកគេនាំខ្ញុំបាទនឹងទៅឲ្យទៅធ្វើត្រីនៅខាងទន្លេសាបគ្នាប្រហែល50 នាក់ទៅដល់កន្លែងមួយនោះគឺខ្ញុំបាទនឹងដើរទៅប្រលប់ប្រហែលជាម៉ោង 6 ព្រឹលហើយពួកវានឹងពួកខាងពលពតនឹង10 នាក់ដល់យានពីក្រោយពួកខ្ញុំបាញ់50 នាក់ដល់នេះវាបាញ់រះពីក្រោយខ្ញុំបាទនៅដៃជាប់ចំណងនេះនៅជាប់ចំណងខ្សែរឹងនៅចុងជាប់ចំណងហើយខ្ញុំបាទក៏រត់ទៅគឺបាញ់ងាប់អស់ច្រើនបាទមិនដឹងឯងងាប់ប្រហែលមកអត់ដល់ដឹងឯងអត់រត់ទៅជាមួយខ្ញុំបាទហ្នឹងគឺគ្នា2 ទៅ 10 នាក់រត់ទៅជាមួយខ្ញុំបាទហ្នឹង2 ទៅ 10 នាក់ក៏រួចខ្លួនបាត់ឆ្លងទៅហួសផ្លូវទាភ្លើងហួសកន្លងភ្លុកទៅផ្លូវទាភ្លើងដើម្បីសម្ដៅពោធិ៍សាត់ដល់សម្ដៅពោធិ៍សាត់អស់រយៈពេល7 ថ្ងៃគឺអត់មានអីហូបសោះតែទេសុតផឹកតែទឹកបាទហើយរត់មក7 ថ្ងៃទៀតគឺខ្ញុំបាទរត់មកហ្នឹងទៅពួកវានឹងក៏បានប្រកាសក្នុងមានរថយន្តមួយពួកវាមានរថយន្តប្រកាសថាមោះឡៃគ្រីនឹងជាមេអង្គដឹកនាំបះបោរត់ជាការពិតគឺខ្ញុំបាទជានាំពួក12 នាក់នឹងរត់ទេមិនមែនដាក់បះបោទេការពិតវាបាញ់រះងាប់ពួកនឹងងាប់ស្លាប់អស់ទៅខ្ញុំក៏រត់រួយទៅ12 នាក់នឹង12 នាក់នឹងស្រី 4 នាក់ប្រុស 8 នាក់ហើយដល់ខ្ញុំបាទរត់កាត់ឆ្លងទៅក្នុងសមរភូមិចំនួន 3 សមរភូមិទី 1 នោះគឺត្រៀមសិទ្ធិកំភ្លើងធំបាទខ្ញុំបាទរត់កាត់ឆ្លងសមរភូមិនោះគឺថាកំភ្លើងបាញ់ងាប់អស់ 4 នាក់ទៀតងាប់អស់ 4 នាក់ដូច្នេះវានៅសល់តែ 8 នាក់ទេសល់ 8 នាក់នឹងបាត់ឆ្លងកាត់សមរភូមិមួយទៀតទី 2 សមរភូមិដែលមកភូមិសាប់រស់ទី 2 នោះគឺរូបខ្ញុំបាទនឹងរត់ទៅវឿងដបោកបាញ់មកប្រៅខ្លាំងទៅខ្ញុំរត់ចូលដបោកមករត់ចូលក្នុងខ្មោចគោខ្មោចគឺថារប់មិនអស់ទេបាទរប់អស់ក្នុងជាដបោកជាប់ប្រហែលជា20 30ខ្មោច50មកគោពេញនោះខ្ញុំបាទរត់ចូលក្នុងខ្មោចនោះកប់ទៅពួកដែលរត់ជារត់ទៅមុខនៅសល់8 នាក់រត់មករត់ទៅតាមក្រោយទៅពួកវាត្រឡប់ទៅវិញខ្ញុំរត់តាមក្រោយឃើញពួកស្លាប់នោះ 2 នាក់ទៀតស្លាប់នៅសមរភូមិទី 2 ខ្សែគាត់ទី 2 នឹងចូលបាទនៅសល់ 6 នាក់ស្រីស្លាប់ 1 នាក់ហើយនៅសល់ 3 នាក់ដល់រត់ទៅទៀតទៅចូលខ្សែគាត់ទី 3 ខ្សែគាត់ព្រំដែនរបស់ពោធិ៍សាត់ហ្នឹងនៅត្រង់ណែខ្សែដង្កែវបាទខ្សែដង្កែវត្រង់ខ្ញុំឆ្លងមកកាត់សមរភូមិទៀតមួយទៀតបាញ់ងាប់ទៀតបាទបាញ់ងាប់នារីមួយទៀតនៅសល់នារី 2 នេះប្រុសស្លាប់មួយទៀតបាទនៅសល់ 5 នាក់ទាំងអស់ហើយខ្ញុំសូមជម្រាបដល់ស្លាប់នៅហើយដែលខ្ញុំបាទរត់ចេញផុតពីខ្មោចទៅគឺខោអាវគ្មានទេគឺអលីងគឺអស់លីងចំណែកនារីវិញ 2 នាក់នោះទៀតសូមអភ័យទោសវាហួសស្រានទៀតមានខោណាស្លៀកខោអាវហើយលីងអត់មានណានេះមានតែខ្ញុំបាទនឹងណាអ្នកយកខោខ្លីខ្ញុំបាទនឹងសុខចិត្តស្រែកខោខ្លីខ្លួនឯងឲ្យទៅនារីស្លៀកហើយខ្ញុំសត្វខោវែងហើយអស់លីងសុខចិត្តយកមកស្លៀកចុងក្បាត់ខ្ញុំបាទនេះរត់ទៅបដោះពោធិ៍សាត់ខ្ញុំបាទរត់ចូលទៅខាងប្រទេសវៀតណាមក្នុងវៀតណាមចូលមកហើយប្រទេសវៀតណាមនឹងក៏ចាប់ខ្ញុំបាទដាក់គុកទៀតគ្នា 5 នាក់ចាប់ដាក់គុកថាខ្ញុំនឹងពលពតបាទពេលនោះដែលវេទនាបំផុតនៅក្នុងខេត្តពោធិ៍សាត់នៅកន្លែងរចនានឹងក្បាលស្ពានពោធិ៍សាត់នឹងចាខ្ញុំបាទដាក់គុកហើយពេលនោះសួរខ្ញុំបាទសួរថាខាងអង្គសប្រែតរបស់វៀតណាមនោះសួរខ្ញុំថាបងឯងពលពតឯងកុំមែនទេខ្ញុំថាខ្ញុំមិនមែនទេខ្ញុំជាប្រជាជននៅខាងព្រៃវែងហើយគាត់ក៏ថាទៀតថាមិនមែនទេលោកឯងពលពតសួរខ្ញុំឲ្យសួរខ្ញុំតាក់ភ្លៀងខ្ញុំម្ដាយបាទតាក់ភ្លៀងខ្ញុំម្ដាយតែភ្លៀងម្ដាយខ្ញុំថាលោកឯងមានតាក់ខ្ញុំថៃថាលោកឯងនេះពលពតហើយមិនឆ្លើយថាមិនថាពលពតបានខ្ញុំបាននេះដល់ខឹងពេករកថាបើនៅឆ្លើយថាមិនមែនគោស្លាប់មិនមែនគោស្លាប់ដូចនេះខ្ញុំបានសម្រេចចិត្តខ្លួនឯងហ្មងឆ្លើយថា
ឥឡូវបើលោកឯងចោទខ្ញុំថាពលពតខ្ញុំក៏ទទួលស្គាល់ថាពលពតដែរប៉ុន្តែខ្ញុំសួរវិញសួរអស់លោកវិញថាលោកឯងការចំនួនពលពតលោកឯងរត់ទៅប្រទេសណាខ្ញុំបាទសួរវាអស់ក្តីសង្ឃឹមរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំសួរចឹងមកលោកឯងទៅនៅប្រទេសណាហើយគាត់នឹងក៏បាទតែអញក៏នៅប្រទេសហ្នឹងដែរនៅប្រទេសនៅពោធិ៍សាត់ហ្នឹងដែរបាទខ្ញុំបាទនឹងថាបើលោកឯងនៅពោធិ៍សាត់ក៏លោកឯងចំនួនហ្នឹងក៏ពលពតក្របក្តាប់ដែរដូច្នេះលោកឯងក៏ពលពតដែរបើខ្ញុំពលពតលោកឯងក៏ពលពតដែរគាត់ថាប៉ុណ្ណឹងតែក្បាលខ្ញុំមកភ្លើងខ្លី3កភ្លើងគូឈាមហូរបាញ់ឈាមហូរជោគខោអាវអស់ហើយដាក់ខ្នោះខ្ញុំរហូតបាទដាក់ខ្នោះខ្ញុំរហូតអត់មិនដែរលេងមុនគាត់ថាដាក់រៀងធូដល់ខ្ញុំឆោយចឹងធ្វើបាបខ្ញុំហើយយកទៅដាក់គុកគូនជាទីបំផុតដល់ចុងក្រោយបំផុតគឺកណ្ដុងខ្ញុំបាទជាប់គុកអស់រយៈពេល1ខែ20ថ្ងៃជាប់គុកនៅក្នុងករចនាហ្នឹងក្បាលស្ពានហ្នឹងដល់ចុងក្រោយមកគឺបានគុណគឺឯកឧត្តមព្រំដិនឯកឧត្តមព្រំដិនគាត់ពីដើមនឹងគាត់នៅខាងអីទេប៉ុន្តែនេះគាត់មកហ្នឹងគាត់ចេះខ្ញុំបាត់ស្គាល់ក៏គាត់ពីគាត់នៅភូមិបាច់សម្បត្តិដែរខ្ញុំសួរគាត់ឃើញដាក់ឃើញខ្ញុំដល់ហើយខ្ញុំលើកដៃគាត់ចេះឆ្ងល់ខ្ញុំចេះមើលសួរខ្ញុំថាបងឯងនៅណាខ្ញុំបាត់នៅស្វែងតខ្ញុំក៏លោកឯងដែរព្រោះលោកឯងនៅក្បែរខ្ញុំតែខ្ញុំដែរបងថាខ្ញុំគឺថាពួកព្រៃវែងថាបាត់ពួកព្រៃវែងដូច្នេះគាត់ឲ្យគេដោះខ្ញុំម្នាក់ហ្នឹងដោះម្នាក់ហ្នឹងដើម្បីលេងខ្ញុំដើម្បីគាត់ចង់សួរខ្ញុំប្រាប់សារបាត់អស់ទៅគាត់ក៏បញ្ជាឲ្យវៀតណាមដោះលែងខ្ញុំប៉ុន្តែវៀតណាមអត់ដោះដល់ពេលចុងក្រោយមកគាត់ត្រឡប់ទៅវិញបាត់ទៅបានវៀតណាមដាក់គុកក្នុងដាក់ចុកខ្នោះដដែលហើយដល់ពេលនោះមានកាលនោះបែក7មករាហើយបែក7មករាហើយប្រជាជនដែលទៅនេះខ្លាញ់ទាំងបានលប់វិញអូដល់ងល់ពុកពីខ្ញុំបាទគឺនៅជាប់គុកនោះអត់ដឹងទេអត់ដឹងថាបងប្អូនឯងនៅតាណាដល់ពេលក្រោយមកឃើញឡាច់នេះនឹងឡាច់នេះគឺបងប្អូនខ្ញុំអ្នកដតីគេស្គាល់បកដៃឲ្យខ្ញុំគាត់លួនមកអោបខ្ញុំហើយបានប្រជាជនប្រហែលជាប់100នាក់ក៏គ្រប់គ្រងខ្ញុំទៅឲ្យដោះលែងគាត់ជាអ្នកល្អណាស់ហើយបានខ្ញុំរត់ទៅរកប្រពន្ធកូននោះថាប្រពន្ធកូនបែរអើស្លាប់អស់ហើយបាទស្លាប់អស់ហើយគេសម្លាប់ចោលអស់ហើយដោយសារបងឯងពូឯងរត់បើមិនរត់ក៏ខ្ញុំស្លាប់រត់មកក៏ស្លាប់មិនជាគេរត់ស្លាប់ឬមិនស្លាប់រត់មកនេះដល់នេះខ្ញុំបានរត់បានដូចជ័យជំនះខាងមិនស្លាប់មែនប៉ុន្តែមិនដែរបានប៉ុណ្ណឹងសិនណាហើយវាខូចខាតអីខ្លះទៅជាសាច់ញាតិសន្តានអីឬក៏ផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងមានត្រូវរបួសមានអីឈឺចាប់កម្រិតណាទៅលោកឡាយគ្រីព្រោះពេលវេលាដូចជាអស់ហើយណាបាទខ្ញុំសូមលោកប្រធានជ្រាបខ្ញុំបាទរបួសចកេះទៅចកេះហ្នឹងគឺថាត្រូវគ្របធ្វើទីបំផុតចកេះហ្នឹងហើយខូចខាតរបស់ខ្ញុំហ្នឹងមានអីខោអាវសម្លៀកបំពាក់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺចោលទាំងអស់គ្មាននេះហើយផ្ទះសម្បែងនេះមកវិញគេរើតិចទៀតលីងទៀតបាទខ្ញុំសូមជម្រាបដែលសំខាន់ដែលខ្ញុំជាងគេគឺឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំកូនរបស់ខ្ញុំប្អូនរបស់ខ្ញុំនិងបងរបស់ខ្ញុំនឹងហើយនឹងបងប្អូនរួមជាតិដែលនៅក្នុងភូមិរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់នឹងគឺថាសោកស្ដាយជាទីបំផុតនឹងខ្ញុំសូមមានមតិបណ្ដឹងលោកទេបាទហើយយ៉ាងមិនទៅMerci, Monsieur le Président. Rapidement, parce que je vois l'heure, il ne me semble pas que vous ayez donné l'opportunité à la partie civile de poser la question qui avait été envoyée par email. Vous serait-il possible de lui donner l'opportunité de poser cette question s'il le souhaite? C'est une question qui vous a été envoyée hier, comme nous le faisons d'habitude. Je vous remercie. ឲ្យយើងនឹងផ្ញើមកពីពេលណាហើយផ្ញើជាភាសាអី
Je cherche en même temps que je vous parle. Monsieur le Président, je sais que les questions ont été envoyées hier en khmer et en anglais. Les questions ont été envoyées mardi à la Chambre, comme nous faisons habituellement, en khmer et en anglais, à 4h13 de l'après-midi. Donc au premier juriste hors classe et à l'ensemble de la liste, comme nous le faisons habituellement. Donc mardi à 14h13 en khmer et en anglais. Đang mình đang rót vào bênนี้từ miền sầm nua ở trong xua từ chôn chọc cháo đại tế bờ miền sông chơi. Bát, khiêm bát trong xua sầm nua pi chấm nói đại chế ra sầm khăn rồi bỏ xóm nữa bị chế chôn bỏ khiêm bát đại nơi phun pui cho đám nữa. Trong xua thà ti muôi mình đang nomต่างอ้อนั่นในคลองสังคมประชาธิปไตยนั่นแต่ลูกดังทารักเราลุงบ้านเนี่ยดังทาสำหรับประชาชนได้หรือเปล่าตีมวยให้ตีปียังบัดสู้ทาโกมมน้องได้ลูกอ้อยรักเราบอกลูกไม่เชื่อรักเราบอกลูกสำหรับประชาชนนั่นแต่โกมมน้องเอาไว้ดำไปสำหรับประชาชนนั่นxua tập chụp đó chúng ta ở lục trời ba ở con lục lại ký ông nhầm ra xong nhầm điệp chun lục tha sạm là ca cặp hai thì mấy camera pi bọn đập rắm bọn to pi ông nhầm ra ban đập chun chập châu từ pi nè trời bẩn chẹ pi ca đại phụ cọt để xa xích nơi kia mình trời tôm nó sầm núa ông nhầm ra ban cọt sầm con tha chun chập châu từ pi nè nơi tây đã xa chùm hô rồi bọc luôn mình to ăn vật xích nơi kia mình slide top đọt đầy lược lấy tay nâng là hô đọc pi ná để ông nhầm ra là là bốn từ tua ban po được miên chẹ chợ bạc xây pi chun chập cháo ở rư pi hạ bây giờ vì cà pi cái đây chun chập cháo nơi khăn ông sạm na ca thay nú ông nhầm ra ban cầm nót ao chun chập cháo nâng hạ bây giờ vì cà pi cái đây chun chập cháo rồi miên cái tập ở cách tua khô trời khăn ông ca chun nằm nâng ra ông nhầm ra hai toàn pi về lý nâng miên và sắt tập hiếp và sân và chun chập cháoสำหรับเลยบังสิทธิ์ในสกีมันฉลองทลายท็อปให้ยูโรพร้อมทลายท็อปหนึ่งสมนัวระบบจุนจับเจ้าหรือเพียกีให้เนื้อดำหนักการมุ้ยในการดำเนินการในเตวิธีสามนาคาให้หลังมาดาวปีนี้องค์จำเรียมันตอนบานตัวดำนั่งปีกาพลัดโดยจุ่มห่อระบบจุนจับเจ้าตั้งปีนี้ปีกาสำหรับเลยบังสิทธิ์โครงการในสกีมันทลายท็อปมกจิกายูโรพร้อมทลายท็อปในลายตีสมลูกเชียบองค์จำเรียมันอาจบังคับเอาก็จะทลายท็อปในปีได้ก็ได้สาสิทธิ์มันลอยตอบบานตีลูกยุลตีลูกไล่กรีบานลูกประเทศยมยุลเลยป้าไปอะไรนี่องจำเรียสมอกุศลูกไล่กรีสำนักการสดับบานลูกสักไข่กรรมมันนังการทลายเรียบรวบปีตุกซอกปัตตานีนังเทียสนกรรมได้ลูกตัวเรื่องของฐานะลูกจะดำมาดังรัฐประวินีให้มันที่เราที่มีจอบให้สักให้กรรมบนโลกนั่งอายุรวมเพียรเตี้ยนนองการสบายเราการปิดเรื่องอะไรนี่ให้โลกสมโลกเป็นสกปรกหล่อช่วยแต่สำนักหล่อนังบ้านตึกได้ซอกสักได้จุดการให้โลกไหลครีไอสำนักบ้านให้มาองค์จุดแรกก็สมอกุลโลกใหญ่สำนักบอกเลิกองค์พิบกองเปียสะใส่หนึ่งเนี่ยจำเนียในบ้านช่วยคอนโทรลนังเรียบช่วยสำรวจเรียบจอมประปวนสอดตัวดอลดำนาการสามนาการสลับตะไคกรรมไหลกรีปีจมง่ายให้บานตัวหลักพอละอ้อให้โลกไอสำระบานให้คนเราเพลสามนาการในทางนี้ดอลปีสำระให้เอาไปประกาศอาการดำนาการสามนาการสำหรับทางนี้ตรงนี้สามนาการเรื่องตัวต่อทัวร์ในทางจันที่มาไปปรามใครแม่กระไรชนะปีปอนดอกผมมุ่ยจับดาวปีมองผมบนปรึกให้สามนาการในทางจันดาวสัปดาห์กราวนี้องค์จำแรกในทัวร์สามนาการเชียร์ซาเซนัก
ស្ដាប់តក្កកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានអត្ថនាម 2 TCCP 869 ពេញមួយថ្ងៃសូមភាគីជាតិមកអញ្ជើញចូលរួមតាមពេលវេលាបានកំណត់នេះហើយប្រកបអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោទទាំងពីររូបលោកនួនជាតិនិងលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងនៃអវតកវិញចុះនៅប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃច័ន្ទទី25 ខែមករាឆ្នាំ 2016 ឲ្យបានមុនម៉ោង 9 ព្រឹកសម្រាប់ចុះ